Promise simi tongrwk thango, sudu promise khainai borok kwmai thango. Je borokno sakni sai kwbang kuk poito chao, a borokno kwbang kuk kosto rio. Nono manani ani kwpalo kwrwi, abo ang bujio. Phiya ani o bwkha bujiya. Khao hamjakma tongkhe o hamjakmungo, o hamjakmungni haloo walaimung tongnaino tei mwnwimungbo tongnaino. Phiya kebo kebono yakarwi thangya. Hamya jora sara jibon tongya. Phiya hamya jorao yakar thangnai borokni kokrok thwiyasak tongrwk thango. Sorry, nono aswk poito hai khe hamjakmani bagwi. Hopung thwiyaui kebo hamjakya, phiya kebo kebo hopung depression o kwlaiwi wngwi tei kebono naisingwi hopung thwiya tongo. A jagarok tabukbo agini haino tongkhu, phiya nini bai ani a halok jora, o jorao kwrwikha. Ang aswk da kobor wngkhana, je borokno maya hwnwi saimanwi tongo, tophano se tabukbo hamjak tongo. Imang nuknani belai khe kwlai, phiya imang mukthang swnamnani belai kothin. Bul wngwi hamjakmano nono, phiya bul wngwi pogwi maya nono. Sanja jorao nwng bai time spend khaimani a jorarok tini belai khe muitu mano. Kebono karwi tongnani belai khe kosto, tei bini sai teibo kosto wngkha phailiya hwnwi saiman phano naising tongmani.